Já klasika na střed, tam ta zelená. Normálně to máš. No už tě raz dano, ale předtím jsem to nemal. Dobře to vypadá takto z hora ten oný Olympus, či čo je to tam. Jo, je dobrý. No ale toto se nám zmenilo, či to je furt to jisté? No, to se opravilo. Mají to opravené, zrenovovaný, jo. Ja, tak toto jakože mohla být zrucanina. A mi to opravilo. A zas, dopadol jsem, dostekané to mám zas. Ach, jaj. To zamrzí. Zamrzí. Čo je tu sa strílalo vo hlade? Ej. Dvaja sú tu, dvaja sú tu. Chcem sa nastaviť. Tak ale dáš pokoj. Ale tak... Kedy sú? Tu sú pri mne. Oba dva je. Pacha, tu je za rohom. Tu sa za rohom schováva, na vrchu je. Já přebdu. Já jsem tam o... Jde, bacha. A nevím, kam letěl, ty vole. Tam, jak stojíš, rovno a doleva. Tam išel. Mater máš. Díky. A kasičku vybral. Nič tu nenehal. Tady chodí někde. Tu je, tu je, tu je, tu je, tu je, tu je. Aj, to byl von. Dal si ho? Jo, jenom kolej. Tu je další. A bacha. Čeká, no, já musím. Dole. Pesky. Musím dávať bacha, lebo mám 30 HPček. To jsou bandáže. Bože, tyto malé bandáže, to jsou tak na figu. Chce vetke, víc. O, že bic. Pojď sem, pojď sem. Pojď pri mňa. Kur já vystup. O, už 4 korunky tu běhají. A toto spravím vždycky. O, potom nevím, či dneska dojdu chalani alebo nie, včera jsme se dohodli, že půjdeme hrát Minecraft, pojď s náma? Aby má to až placené? Nie, oni, Filip včera založil na tom... Jak se to... Teda koupený Minecraft, to máš? Nemusíš mať koupený Minecraft. Já mám oni, ten launcher, či čo to mají. Jo, jo. A včera založil na rychlo server, tam dneska jsme se dohodli, že až sem dojdu, tak by sme mohli zahrať. Jo, asi. Pokud, no asi jo, nevím. Však jak stěž, záleželo na tebe. Kámo, čo tu je, stěž ten blesk? Já mám. On je dobrý, ale ten blesk. No, však včera bolo, jsme mali vyhrať, ty kokso, a chytili jsme týpka, mal blesky a išli jsme víš kde. Do prdele. Dobre, už to nič není, ideme proč? Ach, jsem Minecraft taky dlouho nehral, ty vole. Naposledy v karanténě. Půl roka dozadu s chalanmi, tak bolo jako. A repi teraz masti CSK jedna radosť. Jo, se divím to, že ani nezap Fortnite, tyjo. Zažratý, minule ma volal. A nemohol som ísť s nima do zápasu, lebo som CSK dlho nehral, víš, tak nemal som ona. Nepovolilo mi to zápas s nima. Ten už asi Fortnite nezapná, ne? Ale to prečo, keď sa s ním dohodneš, on pohodě, ale no, keď začne hrať CSK, tak... Konec. Keď majú zápasy, tak víš. Na čo mám tri rovnaké? A někde se tady střílel. Šel bych tam. No, možná jíst. A líbí se ti nová season. Čo to? Líbí se ti nová season. No, celkom se to dá, pohodě. Je to volač nové. Ale nebaví ma to. Jak to bude, jak to bude končit. Nebaví ma to hrát každý den. Ani nevím, či si ten, tuto sezonu koupím Battle Pass, nevím, či dohrám celu. Asi ko. A tam tu predeš už si dohrát celu. Hej, celou jsem mu dohral. Až do levelu 200. Chce ma inakšie hry točiť, lebo... Á, po mne stíle. Lebo čo som pozeral, tak u mňa boh ví, jak Fortnite na YouTube nejde. Kde si? Tady, tam sú. Dostal 116. Zdravím, Vigo. Tam máš! Kámo, holub dostal. Zeknoknul nebo? Jasné. Tam už tak tam šviáme. Aj, karamba, lovka, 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 z vrchu. Bacha na streche. Jo. Tak to se ukáž. Tam jak je ten špic. Jo. A právě se snažím mu dát snipe. Udává nevím.
Kámo! A ťa nesej mi. Čak vylez! Bacha, letí sem, letí sem! Ne, letí, letí, preč. Či korunka, korunka. No poď, kamarád, poď, pokiaľ nemá snipu, poď. 24 dostav. Tu sa motá okolo mňa. To je na vypisu tu. Kámo, ja mám 24 HPček, to som si ešte učil. Čo tam dole? Tam je dole, volade. Máš ho? Ne, on má křídla. Kámo, však tu zbraňu nemôžem vôbec míriť dole. Kašľa naň. Tu je. Střílej. Však střílám. Ale ne ty, brokovnice moje. Jaj. Má málo, má je na hit. A já jsem též. A kde si? Knock. A u mě je další, u mě je další, u mě je další. Pomoč, pomoč. Počkej, já si první. Kámo, tak. Pozri, jak čaká smrad. Dobrý. A byl kakou. Rychle. Hej, psa. Kolik máš životu? No, veľa ne. A tam to stihne. tady jsou medkity. Nevím, kolik jich tam je, ale přijít. Trojně. Jaj, dočkaj, dočkaj. Kámo, tak tu koľko sa prehýluvať? Sepi, čau. Si zabil. Daj mi jeden. Kámo. Máš metky tiež? Nemám, daj mi jeden. Ďakujem. A dajme head. A vyhodíme asi tu. Kámo, však vyskoč tam. Kámo, ale není to v porádku, to je ešte pôd zabugované všetko. Jo, mňa chtěla vyskoť snepa teďka. Tu je dole. Kámo, tu je lootu. Kde si? Tady už. Já se zrál na tě. Já už tam vidím, už tam vidím. Výborné, dole. Poď si zebrať korunku. Máš korunku? Já mám. Čau. Nadar. Dobre, poďme heď, alebo ideš ešte pozrieť, tu som ešte videl voľaký lepšiejší ľud. Tuto dole. Poď sem, mám šampáňu. Ja som tam tú zlatú nehal, dočkaj. Poď rýchlo, máme oné. Zóna ide, jaj, tak preč. Preč. Dáme si v zóne. Kámo, skáči jak kape. Ale ty nemôžeš tu nikde vylézť, tak mám najradšej. Byla legendární čestka, když tak po těmo. Nevadí, nestíháme. Budeme na brzovaně. Aha, pozri. Pozri, normálně nevím, jdeš po tom kopci hore. Jo, tady pojď. Nedobrý design. Jaj, kámo, dneska vole, jako jsme to z tu zónu nevypočítali. A dali jsme ju. No jasné. Filip bude hrát nebo ne? Co to je tu? Filip bude hrát nebo ne? Já nevím, však mal. Já nevím, kde je. Ešte mi nepísal do chatu. No, ale si mak. To je ešte ten, čo si ušetril. No a on ešte dva mám. A na ostrove sa fajtí. Tam. Kde sú? Tam sú pri tej onej. A u nás skúp na snap. Využijem tí blesky už, keď ich mám. Na bojov mám dosť, nepotrebujem. Kámo, to nemyslí vážne toto. Kde je? Z každej strany. Ale to nemyslíš vážne. Holub. Naraní, sere. Staň ma, ten sniper ide, jo. Nie, nemal sniperku. Mám biga. Tu je oný. Lekárnička, idem si zebrať. Za to. Môžeš ak utekáť? Tak, vykračuj si v zóne, však čo, máš čas. Kľudne. Bože. Ale toto ma tak vynasra, vždycky to tak načasované. A ešte som si aj nedal celú, musel som to preušiť. Blesk je hrozne dobré, je hrozne špatné, ne? Aha, no ja si myslím. Taká smíšená vec. Do buildu je to hrozne dobrý, ale zase si dá to snipe.
Kámo, tak to to. Dole. Počkej, já pěkná asistencia. Poslední. Kde jsi? To bude ten Goku určitě. No tomu ver. Musím nevěřím. Až tady ty minička. Ne, mám full. Len shield by sa mi zezal. Dočka, ale teraz keď ti dám shielda, tak na 100% ma sejme dole. Ja, no ale budeš mi kdy životu. Tady je. Máš ho? Křídlama. Je to ten... A na to nemám skoupte. Prečo to ide tým jeho smerom? Dúfam, že tam nemá nikde oný reboot. Má. Je u mňa. Mieří snipel, nebo co má asi. Kde je, z ktorej strany? Že budete držet v zóne, tak tam pne na zónu. Á, dobre. Ha! Jedna rana spí jak vrana. Pekne. Return tu lobby a sepí ideš? Á, už som išiel do lobby. Aha. Á, ty to znači. Kde rede? Ne, či Kubo ešte stále tam? Ja som dal rede. No. Kaparáme. Sám nebo? Ne, mne sa to ešte načítalo, ja som tam ešte... Šepam, padam, padam, padam. Ja spadnu trošku na stranu. Ale toto sa mi ľúbi na tejto hre, že mapa zostáva za 3 roky tá istá, ale lokality menia. To sa mi ľúbi na to. Bacha na stred padal, voľa, akí dvaja týpci tam padali. Tu je hneď pri mne. On zdrhu, on ma vidie ma zdrhu. A hneď dvaja tuto. Uda. Tak ale. Mohol si ich upratať. Všetky. Bacha, tu je naľavo, naľavo zede mňa aj. Naľavo, ho stojí na svojich. A je tak sa dá. Fridex, čau. Jakubezok. Sorry kámo, neprimen ti, mám to vypnuté. Nejbej sa. Ja nejbejím sa. Díky. Čiže, ideš ju tam. Není lekárnička, prečo som si myslel, že tu je lekárnička. On už je zvedl. Idem, aj keď nevím, jak to dopadne. Kde si ty švejt? A my hrajem skvady nebo tria? Nie, tria hrajeme. Tu sú dvaja, dole, dole. Ja som to. Ja som knoknul. Ide sen. Čiraj. Co sa jenom dvakrát? Crack? Jeden je crack, ten co pije. Ale tu skáče pri nás jeden a ja healu, zvíham oného. Jakuba. Ja sa furt snažím build. Tá, odkal! Odkiaľ to došlo? Ja som na hit. Tam dole sa schovával pod tým oným plátnom. Tam beha. Aj na vrchu je na pódiu. Tak, ale nehaž ma... nehaž ma jak paplon. Kde je nejaká čistka tu? Tam sú dole na pódium. Ja ešte nám šorganu za svoju hrubu. A ja potrebujem. Bacha, tu sa motá ten oný, čo nás dal dole. Kde taj chodí? Pozri, špinavec. 21. Au. 19, to dosuje. No. Ale ja to kašlem toto. Nemej. Au. Smrad. Aj, to bol henten. To je hodne. Teplý. Šmejt. Máš fes? Ja som zvykal našiel. Se rolovali. Bacha, tam se dole motali. Jsou tady půl hodiny na nejdu ani ten, ani demetní šurganu. Vidíš. Já jsem hledal oné. Jakub, nekoupí si ma, já si pridávám ten toho, koho s těma, těba tu vidím prvýkrát. Takže bohužel. Rybu 2. Aha, i balóniky jsou na spách, to čo bylo jak ninja koryknačka. To jsme děli, alebo jen to je len buk. No, to sú dropte. Nevadí, Jakub, ale tvoj nick vidím teraz prvýkrát. Lomo! Tě možná hantí. Ach, je tam medailon, bejme medailonový ohľade blízko teba. Zůstalo taký to pod zemí, jak tam sú ty želvy, nebo tam není? Nevím, my sme tam, neboli sme tam včera pozerať. Ťa to bol kanál, bol hneď túto, ne? Jeden.
No, přijďte předtím, jenom, no. Přijď nám do skladě. Let's go! Počkej. Ale dá si jít furt do podzemí. No je ono zadělaný, to nechá dostat. Aj, tu byl ten kanál, tuto jak je ta prasklina. Já už si tam? Ano. No je to tam zadělaný. To si myslím. Jo je. Ty je fialová pampa. Jestli někdo chce, tak tady se prodává fialová. Jestli fialovou pampu, já potřebuji normálnu zbraň. No to potřebuje medkit. To čo bylo? A co jsem zebral? Chlapci, týmto smerom sa fajtí. A ty tam ideš, hej? Aha. To tady někdo letí u mě. Třeba 5x12. 13, 14. Koľka ti sú? Jeden? Jablko, čau, Rio, čau. Že si tady dole. Niekto. Knock, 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 knock. Kde sú? Neborac. Aká tady. To mi ukazuje, že volade beha, ale nevidím ho. Tak dobrý, no, tak budeme brát za zemí zároveň nebylo. Dobré, pomeď. Kubo, jak to, že se váláš? Držel kempela. Za dveřma. Kde máš kartu? Co? Jo, zero byl, to já jsem si říkal, proč? O ten bot. Ne, ten s náma nejde, bože, ten to nedá koupit. Máš tam navyše zbraň voláku. Já taky tady někde čápek. No vidím. Držíš je. Zabiješ, věřím sebe. Hezky. Ty se znebal tu. Nejí psa, nejí psa. No to nejde cancelnout ten blask. Nejde, no to je blbý. Dobrý kam, tam kempel. Abakas, abakas, abakas. Aaaa! Dvaja boli. Já jsem se tady snažil dát lékárničku. Také divoké místo. Jo, tak on má bota. Pěkné. Bot to všechno vybaví za něho. Ale to jsou voláky Rusy toto. Ale ti hra? V pohodě. Haló? Já jsem tady, já jsem tady. Lebo Kubovi to palilo. Není tady no. Jdeme do lobby, alebo dáš ready? Do lobby. Musíme sem dát dva, ale tady jsou tria. Ej, odběhněm si, hned jsem tu. OK, Kubo, OK. Najdeme si hvízdičky. Mně se líbí, jak ti každý píše na ten, s tebou může hrát, ale pak s tebou nikdo. No bo já jim neodpisujem, věš? To se nedá. No nejdou ani, nejdou. No však čo, hlavná věc, že jste se mnou hrát. Kámo, dobré zredukovali ty one gratis věci. Nehovor. Stejně, podle mě. Nesem si čil moc Battle Pass kupovat, až potom, keď budem mať level 200, to zeberám všecko naraz. Koľko razy jsem spomínal ve videách, dojdete na stream. Dobré. Od zajtra už streamy cez týždeň bývať nebudú. Asi len cez víkend. Dáš tam dva? Počkaj, oni čo pozorím rýchle. Rio, že ďakujem. Dočkaj, som Kubo, pošli to ešte raz, nestihol som ťa. Dočkaj, dočkaj sebo, neponáhľaj sa. Ježiš, želodom papiň, od teba som nestihol. Čak Rio, môžeš. Ale oného som chcel zavolať Rudixa, volal som... A omylom som pozval Eldoňa Papíňa. Však ďalšiu Rio, ďalšiu, no. Že pam padam padam. Na tu najhorúcejšiu lokalitu. No počujem sám, ale tam chcípne. Kde je v tej lokalite? Tak... Chcú zadaří tak, ne? No tak tam podľa mňa. Ideme tam? No vieš čo, včera tam nebolo až tak rušno. Včera to nebolo úplne příšerne lidi, sa podľa každý. Jo, to je ono.
Ale tu je i oný, ten smrad Zeus. Jo. Kámo, toto je tak divný oný. Tento mini quest, že sprav 100 metrov slidom alebo oným. Chalani, tu sú traja pri mne. Juuu, čo spravil, hej, čo tu stáva? Snipu ma, bacha. Knock. Pážo? Jo, jedno, jo. Dole. Další knock. Jeden je dole. Korunkový! Chlapci, šampanské mám potom. Tady, korunka. A tak máš tam. Já mám korunku, já jsem si zebral. Okay. Ale pojďte sem. Nemáš ještě korunku, ale kost. Nemáš, no. Mám! Nemáš. Nemáš, se brzdí. Jak nemám však? Zobec si. Nemáš. Však hrdovu jsem u čorov, horej. No. Teraz. Jedině, že by si měl kupo výfukou, ty. Ne, ne, to ne. Já nikdy. Mám nabité. Trestne pa. Hele. Knock! Kámo. Skip pěkně. Nemám kryla, že by som skočil dole, ale však nevadí. Tu je dole pri mne. A se bojíš, šel dopredu. Já jsem zaseklý v emoutu. Je, letím tam. Ty máš krýdla? Já jsem se odseknul, ale... Jo. Jedi jsme. Kámo, chudák, však ten nic nemal. Já radši snipu nebo DMRku, já nevím. Však ten chudák nic nemal. Servus jsem na tvoje moci. Dobré. Počkej. Dostal. Já se nevím, že se hned dojít, kolik jí skoupit, jo. Je tam jenom nějaká, vole, nějaký čtverečkovaný. To bylo jaké zasekané dneska, zase aj včera to bylo, aj dneska to je. Měl jdem zabít Zeusa. Jo, super. Jdeme na něho. Co má, tam je cápek na hoře. A další tamhle dole slidí. Jo. To se vám líta, keď máte krídla, čo? Přesně tak, kabelka. Jo. Další je prý mne. No. To tacka je dobrá, spíš. Jestli neuteká, nebude to boleť, pojď sem. Ušov a nevím, kde je. Kámo, tak já tu naháňám typka a on mi utěká, to čo je? Zeus je hrozně silný, ne? On má ještě nějaký teď několik fází. Aj. To je dvě jenom. On má ten health bar, či čo je to tam? Jo. Pak ty jenom knokneš a pak to se má full. Kalani, potom tu je jeden typek, nedostal jsem ho, nevím ho nájsť. Ježiši. Co má za gunu? On nemá gunu, ne? On má jen ten blask. Mobile, SK, DMR, komitický. Je dole, ale nábojov zežral ty dostatne. A zóna zapomněl. Musí všecko nabíjat, když nemá nabité. Je tam blask dobrý do zíru? Nie, je na nervy. Žaký otravný. To nemáš ani čas ujít. Furt asi ten boss žije. Pokud ten blask dobře využiješ, tak asi bude dobrý do zíru buildu. Ne, do buildu je hrozně OP. To bylo ani asi. Trajde u nás nějaký. No to budou asi oni, no. Ten má který tady ten? Ne, ten má damage. Větší damage, no. Zóny, jo. Taky. No, musím přestát. Kde jsou? Už vpředu. Musí být někde tady nahoře, no. Dole. Tady. Au, mám jenom 13. Je tam dole. Kurva. Čo mi to tu bliká jak maják, alebo taky vločo? To je ten takový safe. Ty koksový děstě, až tu já mám utěkat za vama. Můžeme zase tu. Můžem tam, ale to je takový safe, v tom jsou zbraně, tam jsou tři legendární česky. Já nevím, či stíháme, zóna jde. Mě za minutu, já tam jdu. Hebaj, keď si chalíbačný. Když se klouzuje druhá, ne?
Hej, tam se za tý kopcem. A pak asi nikdo nechoď, nechoď nikom. Kdo se spawnuje někde tady. Dá. Tady pak auto. Dva já holuby tu lítají. Mu full křídla. Už je otevřený, jo. Ještě nejde položit ani koun. To jsem taky chtěl už. Tady tady to, to je to dobrý. A tady ještě druhý. Nikoho to není. Hopi! Ta tacka je dobrá, jenom když se na ní dá ten drumek. Proče, já mám taky blbý tušák, že na tomto náměstí dost... Ej, chlapci, celý tým při mně. Ajaj, už když je to auto, to tady. A poletím. Jaj! Neboj se, abak, ale asi se to stromali. Jsme nejlepší. Viděli ma, já jsem se schoval za murom, ale viděli ma. Ale tím za tebou, že jsem měl to zaseklo, ty vole. Jo, vidím mě, tady, to. Viděli tebe, tam jsem. Ty tam jeden přiletěl. Vakas to bylo duo nebo trio nebo tam byl jeden? Trio. Traja boli. Hmm, tady někde si. To se střílel po mně. Já nahoře jsou. Nechcem tam vyletět těma křídlama? Asi, myslím. Nejsou tam teď. Letí, letí, letí. Ale to je na piku, že když máš krila, nemůžeš žádný střílet. Au. Ale to bude. Káma, odlítám pryč. Dobrý. Jeden, jeden je noklej. Druhý je noklej. Mě je další. Tady. Na vrchu. Želvený. Bežme, bežme. Bože, ten nedodrází blbeček. Je schovaný. Protože jeho tacka střílí a moje tacka nestřílí. Ty tacka, tady se drží, tak by měla střílet, mě vystřelila jednou. Je to zabugované, mě to blbne. Pojďte do lobíčka. Jsme hráli skvady? Jsme hráli skvady. Nemohli jsme hrát skvady. No hráli jsme skvady. To jak je možné? Že já jsem, ještě jsem to aj kontroloval, ale jsme išli dole, že tam boli trio. Nečaká ani do onom v lobičku. Jo, on se někde... Tak může být, že se to automaticky nastavilo, jak jde do lobička. Abagas. Ne? Že pojdem. Kde pojdeš? No já jdu to hrát buildy. Pojdeš hrát buildy? Jo. Tak dár. Čau. A dár. Slyším tě hrozně špatně, ne? Markyňo, potichu si. Musím to napravit, lebo... Ale troška hlasnější si daj, aspoň zvuk plochy. Zebereme aj čtvrtého. No, hovolačo, hovolačo. Čau, Rudix, ideš? Ahojte. Čau, ideš alebo hráš? Já dohrám tyto jedna vědničky, zabijem ho a idem s vámi. A koľko ti to bude trvať? Pár sekund. Dobre, dobre, tak vybav to a poď. Vybavené. Vyhral si? Ne, nevadí. Aj to sa stáva. Čo, nehovoríte na novú síť? No tak za to poradička, pôjde. Fantastik. Markyňo, daj ready. Milu, ako mám jí rád, i nenávidím. Takže jako já jsem rád osobně za to, že tam dali bohom, bohově bavě, ale ty blesky a to. No, asi no, jako blesky v buildech, to je jako extrémní. No, to je pěkně na nejví, ty blesky, hej. Hrál tě rankedy? Jaký jsi rankedy? Já jsem rankedy ještě ani nehrál. Jaký mám čas na rankedy? Ale je to v pláně, ale nevím kedy. Minulou season. Já jsem byl champ. Když mi to připadá, že to těžší, ale. Čo? Ranky. Já potom, sorry, ale... Chlapci, potom já mám mini-quest na vlaku 100 metrů, tak já se potom odlučím na chvíli. Nemáme vláčik, kde ho chytím? To už dopadat sám. Aha, jedině. Alebo nechytím ho na cestě, ještě když tam pojede, nechytím. Jo, chytám. OK. Kde? Už je záde do vnitřiš a přistanu dolů. Doufám, že ho chytím a já, OK, nemá šláhni. Jdeme na vlak dropovat, či? Máme tam mini-quest, víš, tak chceme to splnit. Na vlak som presne pristal. Kámo, ja to chytím na tú budovu, nie. Kámo, som si blbom vypočítal, strašne blbom som si. Á, pane. Rudix je zabugovaný. Á, jak plúvanec na ceste. Rudix je zabugovaný. Tak už tady není. Z nej vypadli zbrania, takže to vidí. A aspoň títo nemohli dať, nech sa rýchlejšie otvárajú. Počkaj, som dnes... Bože!
prostě to... A zasnul to zebra. Já jsem chtěl... Jsi vystoupil. Kde jsi vystoupil? Kámo, tak zebere zbraně, nemá náboje. A mě to krešlo. Ale jsme si mysleli. To má ten rofis, to je. Já už musím končit, tak majte se. No, čau. Tam páňo. Ten chodí. Aj hore, volade. Ještě je šampanský. Volí štíra, nevolí štíra? Já jsem zabil, jakože stěhal všetkých a... Ja dočkaj, čo oni Rudik sa opustil, aj my hráme sklady. Ja áno, no, 5 kukačov mám. Ja som sa tiež dúfal, že čo tu štyra robá. A sebo, ty si kde, prosím ťa? Jedu pro Gena i Česko. Jaj, ja, ty máš Česky a ja mám Česky. To je taková stanice, že sa tam... Ja, to sú tí malé počítače, ne? No, jo. Dočkaj, tu je ona, rádiovka. Ale dalo to, ty si to našel a zapísalo to aj mne. Som nejaký roztrenový, ne? Na posledy som hral ráno. Trefialová autošer. Dočkaj, my tu máme bota, idem ho ukecať, nech ide s nama. Kámo, nesiem kšefty, ty ide s nami. Potom vedem kamaráda, než ho odstrelíte. Ale Abakaz, však poď k nám, co vidíte. Však idem. Kde ste? Ja mám full, nemusíš. Kámo, to jak vysoko vynáša teraz? No to musíš tam fest práve, že preto som... Ja? Kámo, ale ten bot sa tam zabudol, volá ako. Zabudol sa tam ten bot, náhodou. Co teleport? Ideme na bossa. Mne zaujíma, ak sa nám poznáte si žen, nebo ne? Možná je vybetlený. A tady cápek, ne? Markyňo, potom keď ti nebudem odpovedať, neočujím ťa. Jako? Keď ti potom nebudem odpovedať, až by si sa ma volá čo pýtať, tak ťa neočujem. Čo sa tu teraz je? A co, AR-ko? No, já jsem to nespěč. Jo, že toto tu běhá, to je ten bot. Čo to je, jak je zasekané dneska? Zase. Normálně mi to seká. Ještě. Pěkná doražačka. Aha. Hlavně, když se potřebuješ rychle v lodi dostat. Vovo, díky za follow. Já si chce, velký zásob. Tomis, díky za follow. Máme tu korunu, že korunkové medalonového volody. Jej, počkaj, aká snipu tam má. Lemon, díky za follow. Jeden krak. Ty volači, na, bacha, blej. Kámo, bot, halo, bot. Bacha, letí sem. Já nemám náboje, ty vole. Já reloadím, hezký já reloadím. To jsem dělal. Škoda, nemal jsem prebité dojít. No a kina. Chlapci, takto odmeny nebudu. Byla taká zvyčná hra, jak se pově. Čo to? Já jdu, jo, já budu hrát až po noci. Jako se bude ještě raz? Že už jdu. Jak chceš, čau.
Já už půjdu pak zase ten hráč, tak čau. No, čau. Já bych som dal kvůli, než? Já jsem hovoril, že akurát pozerám, koho by som zeberal. Len som tam ešte není, chalani mi píšu do četu. Aj škoda, keby som mal prebité, tak dvaja tam minimálne skapnú. Čo už, neby toho bleska. No dočkaj. To mi to má z live, Humpolix, to všetko hrá. Samo, dočkaj, hrá. Tomu som slúbil. A minulé má... Kde mám jedného? Čau, Tomi. Ahoj, Bokasa. Čau, čau. Čau, Marky. Čo? Tento z Metal Gear. Solid Snake. A Bokasa, čo ste môžete? Hej. Dobrý emote, ten sa mi ľúbi. Vovo, sorry, zatiaľ si ťa nepridám, momentálne tam mám dosť ľudí teraz. Tak asi najlepší emote, čo mám je asi tento. Mne sa ľúbi tento. Počkaj, to je... Ježiš, nie! Ono mi ho vymenilo, nevadí. To bola dobrá ona. Počkaj, ja si ten emote vymením, ja sa tam mám inakší emote. Locker? Kde mám emote? Ježiš, kde sú emote? Ah, tu. A dám to na místo... tohto. Ježiš, ktorý to bol emote? Tento. Dobre, samo na náš kašle, ideme hrať. Jo, tento emote je tiež dobrý, no. To je security, jak to tancoval, ne? Na tom stadióne. No. Tommy, daj ready. Vovo, nebudem si ťa teraz pridávať. Ja pôjdem asi na to. Jak chceš. Alebo chceš ísť hrať Vovo potom. Alebo aj Lemon. Hádaš, že sa mi one. Nezabudnem si prebiť zbrane. Čak toto. No, čo si ťa nepridám až po hre. Abakas. No. Brat Ríšo sa ma pýta, že či Minecraft platí. Čakaj, Minecraft platí? Však koľko je hodín. Však a kde? Ja som obsadil počítač teraz. To sme mohli dávno hrať. Ja som čakal, kedy dojdu aj s Filipom. Len Filip tu není, ja neviem, ja som ho ešte nevidel. Filip má na starosti oný server. Aha, tak počuj ťa. Tam ste žiť, ideme tam. Tak ja neviem, ale Filipa som tu ešte dneska nevidel. Hovorím, to je jeho server. Jaká pekná čistinka je tu a hneď čest káha. A Tommy mi ju vybere. A čo sú títo jablka? Tak stady. To sa pripojil. No a cez zemňa sa nepripojil určite. Kto si to nekstady? Šúťa vo vode, ty vole. Markyňu, ty si pekne ďaleko, či tebe sa ľúbi tá loďka? Ideme na loďku? Nula mrdov dáno, chlapci. To je ako takto? Ideme. Tvár o tvár. Vybavené? Všetko vybavené. To je o naše diváky vydať. No takéto pekné lodi som ešte nebol. Hej. Jaké som hádam prvýkrát. Peňáze sú tu? Môžem vás zóne. Vyšľadovať zóny. No, mohol by si. Tomáš, po túto dole, prosím ťa. Tommy, poď sem. Ďakú, voilà. No, chlapci, mali by sme brať roha, zóna ide. Nemáte náhodou na boje dosť, tyto? Nie, ja nemám. Pekný skin, odkiaľ máš? Kámo, to je za questy, sa robil questy. V minulé sezóne to bolo. Leď pred nami. Á, sa fajtí. Ja som si hovoril, že volá, ako ticho je tu. Asi budú zhade som fajtí. Určite budú dávať bossa. Á, jasné, že budú dávať bossa. Bože, strenalo, jasné. Bože, čo tu nabiehame kilometre jej. To budú aj nejaký predanovský. Tu sú prede mnou. Tu skrine. Tu je celé trio. Ale! Neminiem. Poďte do lobíčka. Lemon, ja vím, že by som to dával, ale tá hra je ešte zabugovaná. Není dobrá. A typek mal aj mitiku. Čak toto.
Tadek Stady, to je to jak to, že se sem napojil, kdo to je? Tadek, jsi se sem jak napojil? Serus? Jak jsi se sem napojil? Však Tomáš, ne? Cez Tomiho? Sorry chlapci, ale teraz tu mám oného chala na čo ste izrať, takže Tadek, sorač kámo. Se, to je očko alebo nula? Ja ho mám vo frendovke, tak môžem. Erdixa? Tak ho zavolaj. Čau. Potreskosko, chlapci, nedávajte toľko invajtov. Lebo to zablokujem úplne a máte po vtákoch všetci. Lemon, však poď, som ti hovorím. A mi napíš tvoj nick, keď chceš hrať. Abakaz, ja mám Lemona ve frendoch. Ty si RTX? Áno. Kámo, to by sa poznáte, však ho zavolaj. Čau, Lemon. Čau, Markino. Môžem si ťa pridať, Markino? Kľudne, není problém. Počkaj, chalana, ešte strpeničko, chalani, lebo mal som to ešte jedného chalana. Tak už keď dva dávam invite, vám dám aj jemu, lebo sa urazujem na mňa. 3 minútky. Či neznam, že má ranked hra. A to asi nebude on. Uo, máme tu večera, bacha na to. Zobočí, že má byť nejaká spolupráca s Avatarom, tak. Aha. Jako Fortnite? No, to som očul, ja som vedavý aj ja. Zavri dvere. Chalan, idem poslednú hru, ja musím ísť ešte potom volať, čo vybaviť. Dobre? Jo, okej. Tak to bude taká výhľa. Ide o to, aby sme sa zabavili, ne? A pozri, ani nemôžem úlohu označiť. Označte to jedno, kde. Ja sa prispôsobím. Ujný. Delikátna to záležitosť. Tak sa ani nevím, aké mám questy. Uuuu, snipa. Wow, to čo mám? No sme sobí. Máme tu medailo nového. Jaže, čo to tu behá? Čo mám za skin? Vánočný stronček. Dali vy bautinu? Pretože mám malú náboju, tak vyčítam. Abakas, chceš? Čo? Aha, pozri, ani nemôžem vyskočiť cez to okno. Čo to máš? Čo máš dobre? Uuuu, to kde si našol? Puzzle. Áno. Díky. Dobre, poďme hej, to troška ešte tu by mala byť hore, mi to svíti. Potom dáš mi. Aha, náboj na hajzlach, dobre. Holubice ďalšia. Ideme po ľuďoch a zároveň lútiť. Nevieme pozrieť oného Kerberusa, či tam není náhod? Á, máme to blízko, môžeme. Ide. Ja skočím na auto, poďte. Čakujem, ja mám krídla, pohodička. Mám skoč. Poďte, mám odchody zatiaľ. Ideme na vlak. Stíhame. Kámo, vy ste teda šoféri, hej, toto šoférujú. Hej, týbek, týbek. Ideme na ňo? Á, poď. Vybavené. Tu je kartka. Máte kartu, Volodo? Ja neviem. A neviem, však karta je tu hore. Som zabudol, je lepšie. Kartička. Bez tak tomto trezore není nič moc. Bez tak tomto trezore není nič moc. Ale toho šampáňa sa zejde. Poďte sem. Pozri. Toto ti dávam. Vidím. To a čo ste mi ešte? Chcete snipu, Volado? Ja by som si... Jalo. Ideme do auta, prosím. No, poďme. Hej, no som tam, som tam? Poďme. Moje vôbec do rekles, keď máme za stav. RTX volá, ako ti turbo nejde. Jo, sorry. Som vzal ten drift. Čo to je taká... Pozri sa, to je taký... To je čo? Spadnúť. No a teraz sa nejak dostane. To stačí vyskočiť. No. Aha, zabugované to je. Á, nie, teraz ak bol tuto. Tady to dole sa išlo. Lebo ešte sa ide. Na vlaku bacha. Jeden ok. Nezabrý. Skočím na vlak.
Jeden je nok. Bacha, bota majú. Ďalší je nok, tento má jedno. Slabo som im bota aspoň. Joj. Jeden vypadol, kon. No, hoši pomoc. No, prosím, prosím, naposluj. Ej, lebo som odvíjol, veľmi ste sa ponáhľali dopredu. No, ja som ich chcel nezdrbiť. Chvala Bohu, čo sa zase môžeme vrátiť naspak, to nájde tým smerom. Tou robotou ukecaň, išiel by s nama, kde? Bol si ukecaň robota, niekde s nami, či ne? No, už... ide. Drifty. Poďte do bunkra, zóna, zbranie porozumie. Au. Čo je toto? To bolo čo nové, ne? A ja som pozeral, že čo to je. A to si môžeme... Hej, hej, no čo si tam. Ste skúšali ten nový skup? Taký je, akože dobrý je v tom, že ti to ukáže, akože nepriateľov, ale čo ja viem, taký je... Musíš si vykonať, no. Ten bol žiaľ najlepšie, no. Kámo, ja som ešte aj tu ono vylepšil. Že ja čakám na váš lesi, lež nakúpite. Chlapci, zóna ide našim smerom, k nám sa tu zužuje. No hej, hej, hej. Čo, slepica? A je tam troška voláka rýchlejšia. No, a už som zbytečne minul náboj. Kde ste, vy ste hore? Chlapci, len mi tu vbehla sestra do izby. Tipci, ja na autách idú. Minecraft. Aby ťa nepodkol. Je. Aha. Čo jak sú? Ok. Ani hit nedostali. Paráda. Pomalé. Koni. Ani zdrhali. Kašľali na nás. Zničiť auto. 19 dostal vzadu. Vyskočili. Hej, hej, vyskočili. Tak ideme na nich. No aj bacha, jeden bude 100% za tým mostom na ľavo hore. No. Tak do boja. Tu nás zastavili. Tu tak. Ideme sniper zoť. Abak, aspoň hodím shockwave. To nás odpali ďalej. Nechci mi na ten shockwave, ja ho nemám rád. Ja to, Klova, autičko. Ja to vždycky odpali, domari, domari, volade a... Tak úplne ďalej. Chcem ísť tým rýchlym alebo týmto, kde sa dá 4 a pometám. To je jedno. Stoj, RTX. Buchnem do domu. Dám im snipe. Sú, tam sú. 110, tam je ešte jeden. Dostal jeden, ale iba jeden. Tu je venku. No. Abakas dostal 28 pacers. Padol. Prepatači domov. Od teba tam niekde. Kde? Stýp, dám po hlave dead. Sorry za výžer. Aha, to si akože kúpili nejaké auto? Nie. Za výber? Čak Volodo mi písal v čete čera, že tí auta zrušili tuto. Mážu? Kto mi ho vyžral? Markino. Ja neviem. No poďte, nasadajte. Abakas. Poď, ideme tam rýchlo. Ideme mi po... 105, teko, krídla, pojď. Ideme takto po moste. Chlapci, vyžrali ste mi 2 kily. Joj. Dobre, pri. Aspoň semená kus. RTX nasadaj. Markino, idem pre teba, alebo ideš za nami? Vy viete hrať s tými krídlami? No. Ja ich vôbec neviem ovládať. S myškou sa ovládajú a V-čkom. No ale či ich viete akože, či je to ťažké s nimi? Aha. A nie, to iba vyletí myško, to ovládáš hore dole, space. Kam ideme? Neviem kam ísť. Zostám v zóne, zóna ide týmto smerom, iba na opačnú stranu. Tak idem takto. Ale ako je kopec? Ne, tak ideme za strelami. Aj, hýbaj. Či nie sú hore? Tamto, dole. Dole, pri vode. Skúste strieľať. 105. To jak sa robí z auta? Zlej terén. Zrazím ich. Vystupíme. Zrazím som jedného. Joj. Nice. To ma zabilo. Rýchle. To za auto. Joj. Hore. Aj, hore. Idem. Dobre. Odpašujem. Poďte preč.
Nejí psa, Markino, nejí psa. Snipu, majú, to jsme nás mám. Nemám nás odpalit zo Shockwave'om, odpalí nás tu někde pryč, ale aspoň já mám onek, já mám všichni. Bezone, pojďme do kriku. Botem. Já jsem šutí, jo. Počkejte. Jsou hore furt? No, jo. Myslím, že ano. Ale máme v zónu. Nemáme portál. Čakaju. Pojďme tam hore, pojď high ground. Oni budou čekat na nás, že půjdeme za nima. 10. 4 ještě sklady jsou jakože. 1,5 týmu je proti nám. Tam dá pozor sniper. Tam, no. RTX nech, Abaka nech tam sám, jsou tam 4. Vrátce ku nám, kryjeme tě. Aha. Pozor, jeden banán. Kámo, tak vy jste pěkně daleko. Ale nejsme v zóně, musíme jít do. Pojďme po mostě. Po otvorenom moste to budeme jako ne, na dlani. Vo filmu. To jsou naopak prebytné. Dole jsou, nie? Dole. Joj! Dúfam, že nesam. Dostanu se dobré, že bývam. Prosím. Jaká hlava. Jaj, nie! To... Já jsem ti ho vyhrenal. Ty kokso. Počkej, idem za tím motorkou, to nedává full damage. Nezbadal jsem oný kraj. Idem rychle. Aby som išiel takto za most, keď sa zoberiem. Krok sa padol som z mosta. Čo? To sa mi stalo prvýkrát toto. Naši traja sú proti nám. Dve sklady. Máš miničku? Nemám, ale hen to mám, ale lekárničku by sa mi hodila. Hej, tak možno tu sú niekde. Čo idem si zebrať? Na opačnej strane chalani týmto smerom, jak idem ja idu. To vyhráme. Tu máš bandaž. 105. Jaj, to je bot. Fak mer hit. Dúfam, že mi netrčí hlava. Skúste ich jeden, potom tu, hej. Pozor, si dávajte na neho. Na potovi za 207. Tu je. 101. Tu sú dvaja. A pak si pozor, hej. Dávaj si pozor, lebo sú na strke a... Blíne sú. Títo sú celkom, celkom pohode, majú aim. Counter strike, hače, prosím, pozor. Dole. Sorry za výžer. Ah! Bacha, tu je. Ja ti idem pomôcť. Čaká tam na nich počím zónim, krydlami. Poďte rýchle, jak sa ochráni, ja bavne znam. Jo! Co by myslím, že prečo sa tam sú? Á. Sa nedal. Moj tu granát. To vyjedeme. No, ten ma strašne štve. Pozal. Mertik, zvládaš to? Asi nie. Ideme ťa ešte oživiť, Abakas. Tu je. Zabiješ a ty? Posledného? Už ho dohrajte. Ne, však idem ťa rebootnúť. Skrz jedného? Chcem, aby si ho ty zabil. To skrz jedného, jako? No. Naučíš sa, necháme ti ho, aby si mohol mať video. Sprava, je sprava, toto preta. Tu je, tu je. Chcem nechať Abakas. Je RTX ešte je mŕtvý. Tu máš Abakas. Braň. Ty to stojíš, kriko. Zabiť. Čo mi to nejde zebrať? To si ho revivoval, tu je v keři. Chod to kriko, tam je. Mám tam hodiť Shockwave, mám ho si dať preč. Dám ho preč. No, teraz máš Abakas, kámo, zabiť ho. No, kámo! Ideme ťa oživiť ešte. Na čo? Viktorý, ja som chcel bude tancovať. Krásne. Dobre, dáme L-ko. Idem za tebou. Posledná hra. Zatancujem. No, mojo výherná. Prvý korunko z Windows. Dobre chalani, díky za hru, ja už musím ísť. Tiež ďakujem ja. Díky, čaute. Čau.